بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Вежарий, кху тӀаьхьара хан чуьйхьа дукха вайна хийра болуш болу нах бевлла вай къомах къамелаш дан. Вай къомах долуш долу цхьацца гӀиллакхех, цхьацца Ӏадатех а дий, цхьацца ала гӀерташ а. Хатеа шой къаьмнашкахь нийсдала, тодалла шорта дара церан. Делахь а, вай нах олуш а цхьа кица даккха де шена, нахана тӀехула буьйцуш болу меза байна, шена тӀехула буьйцуш болу сагал ца байна аьлла. Дий, цунах тара дан тахана цхьаболу нехан хьал дий, АллахӀ Дала нийса бойла уьш. Нах дукха хьоле, я цӀена иман диллина нахах хилуш бан, я цхьа шошкахь Ӏилма дан моттуш, цхьаккха Ӏилманна дакъа шошкахьа доцуш нах бовш. Аса ца баха, вежарий, соьга цхьа доккха Ӏилма дан а дий, я со цхьаннела тӀех ван, ахӀа, дала вац со кхин болу нах санна ван, амма сайна ховш дерг атта дара аса со хьокъехь дий. Аса хӀун дахь хьуна аьлча, аса дан, вай къамо, масала, кхечу къомах болу нахага зударий ца бахийтар. Ца бахийтар. Бахьана хӀун дан? ТӀаккха цара бохуш дерг хӀун дахь хьуна аьлча, аша бусурба нахага зударий бохуьйтуш бац, шу националисташ бан олу цара. Бакъ дий те я къамел я дац? Эггара хьалха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан тӀе вогӀург ву со, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه». Шуна цхьаккха тӀе вогӀахь, шуьга захало а дахьаш, шу цуьнан дин реза а болуш, цуьнан гӀиллакхана реза а болуш, шайн йоӀ дӀайохийтийла аша боху. Нагахь санна ца яхийтахь, питана даьржар ду шуна окху дуьненан. ТӀаккха Ӏелам нах цу хьадиса шархь деш боху, нагахь санна ислам дин хилар тоуш дац саге, цуьнан гӀиллакхах хьо реза вацахь, хьо реза вацахь, хьан йиш я боху, хьан йоӀ дӀа ца яла. ТӀаккха, масала, со цхьана къаме гӀиллакхех реза вацахь со дий, церан юкъе лелаш долу къаьмнаша, церан юкъе лелаш долу гӀиллакхех со реза вацахь, йиш я дӀа ца яла йоӀ, аса бусурба хилар бахьана долуш йиш я, Ӏелам нах Ӏодиллина хӀума ду иза. Цундела иза эггара хьалха национализм яц, цу хьадисана вай тӀетевжар. ШолгӀа долу хӀума хӀун дахь хьуна аьлча, Ӏадаташ юкъе лелаш долу хӀума. Ӏа иза дича, хьо вехаш волу метте, иза тамашийна хатарг далахь, оцу хӀуманна генавалар гӀолехь дан боху Ӏелам нах дий. ХӀунда аьлча Ӏадаташ, усул фикъхьангахь дийна деза, Ӏадаташ, العادات محكمة боху. Ӏадаташ нагахь санна шарӀангахьа نص صريح олу цунах, билггал текст яцахь, иштта деза, иштта лела веза аьлла, Ӏадаташца хьукм деш а дан, Ӏадаташ лелош а дан, шарӀангахьа а даже цхьацца долу метте Ӏадаташ хьалха дохуш а дан. Цундела оцу хьадисо вай билгал доху, Дала мукъалахь вайгахь ерг иза национализм ца хилара, вай иза овш ца бахийтар бахьана, ца бахийтар бахьана, вайна маслахьат ца гур, ца гар хилара. ТӀаккха шолгӀа долу хӀума хӀун дахь хьуна аьлча, йоӀ, масала, хийра болу мехка дӀаяхийтича, хийра болуш болу мехка дӀаяхийтича, цунна тӀе да хирг вай вац. Я цу шинне захало гена гӀорда дац, хийра болуш болу мехка дӀаяхийтича, Ӏелам нах боху, иштта йолу, иштта гена махкара зуда ца ялаяра гӀолехь дан боху. Я иштта гена болуш болу махка зуда дӀа ца яхийтар гӀолехь дан. ХӀунда аьлча, эггара хьалхахо цу кхечу къомах болуш болу нахага сакъафат олу цунах, культура ялахь, Ӏадаташ далахь, овша хьан Ӏадаташ догӀуш ца хилча, хало кхолла боху цунах. Я мотт кхеташ ца хилча, я хьуна юххе хьайн гергара нах ца хилча, хало кхолла цунах, цундела иза гӀалой сиха духуш дан боху. Тахана, валлахӀи, иштта лаьтташ а дан аса дий. Вайн дукха байна, вежарий, Египте дукха байна вайн, масала, иштта кхечу къомах болуш болу зударий цара хьабохка а бина, масала, Сирера хуьлийла, я къе паччахьан ший цигара зударий хьабохка а бо ахча долчара, тӀаккха цӀийнда дӀаваьлча, цӀийнда ваьлла дӀаваьлча, цу къаелла зуццаге, цара хьайолийна зуццаге хьача саг ца хуьлу дий, бераша дӀа а довлий, дӀадоьлхий, дӀа къабаьлла наха чулуш болу цу цӀенош чу дӀалур бахьана овш, я валлахӀи, ди, куьйганашка багӀаш ма хуьлу овш, яа хӀума а йоцуш, сагӀа дехуш. Иштта хьал уьтту цигахь, ди, дерриг мос метте иштта ца баьхахь, далахьа хилла хӀуманаш дан овш, ди. ШолгӀа Ӏарбой къестина, Ӏарбой со тахана Ӏарбий махка вехаш ву, кхузахьа кхетам хе суна. Ӏарбой къестина, шой тайпал кхетам болуш ба нах ба. Шош мам кхин болу наха цхьа лохар хеташ нах ба йовш, ди. Кхин къомах хьайолайнел зуда а ди, цхьа лохар хеташ нах ба йовш. Шой зуда, масала, шой зудан деш дерг кхара, квартира хуьлийла иза, машина хуьлийла иза, эцаш ерг кхара, кхечу мехкара хьайолайнел зудан эцург яц. Дукха хьоле кхечу мехкара йолу хьайолайнел зуда кхерчу гӀуллакх деш хуьлу, кхеран гӀуллакхага хьожуш а хуьлу ди. Амма шой Ӏарбой болу зударшка кхин юкъаметтиг хуьлу церан. Иштта хирг ба кхечу къомах болу наха, туркой хуьлийла овш, гӀазкхий, мила хо къомах бен а бац ди. Цундела иза хьуна ца яхийта бакъволуш бахьана дан аьлла хета суна иза. ШолгӀа, эггара коьртадерг дан аьлла хета суна яра, къамел деш волу саго нехан, атта вай нехан хӀуманна керт кхийрий кхийссуш волу саг вий, нехан хьал дийцаш волу сага эггара хьалха шен зуда, шен, то есть шен йоӀ яхийта езар аьлла хета суна ди. ЙоӀ, то есть Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда йолуш я диъ бахьана долуш, эггара хьалха цуьнга рицкъ хилар, шолгӀа цуьнан тайп, цхьана тайпана, гӀор даьлла тайпана иза хилар, кхоалгӀа иза хаза хилар, хазалла бахьана долуш, диалгӀа ислам дин бахьана долуш, дин бахьана долуш. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏалайкум би затид дин». Шуна тӀе дан шуна дин дерг йолаяр. Ай, цу кхаа сифатан юкъера дин долуш ерга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоле хье шуна аьлла. ТӀаккха тахана хаттар кхоллало, вайн, масала, захало тӀекхухьуш болуш болу наха дин бахьана долуш кхухьуш бий те аьлла. Бац, валлахӀи. Бац, валлахӀи. Хазалла бахьана долуш, я дегӀан сила-амаш бахьана долуш цара тӀекхухьуш дан а захалой ди. ТӀаккха бахьана хӀиттош вайн ди, вайн захало тӀекхухьуш болу наха хьадисаш а дуьйцу хьуна, къавмия а юьйцу хьуна, национализм юьйцу хьуна. Дика дан вай хаттар доху цигахь, логически хаттар кхоллало цигахь, африканцаш хуьлийла. Африканцашка Ӏаьржа нах бакъ овш, вай бусурба вежарий ба овш, ди, ну, хаттар кхоллало цигахь. Аша йохуьйтург ярий оцу африканцаша шой йоӀ? Иза мел а дин долуш вала, гӀиллакх долуш вала, вацар. ХӀунда аьлча церан дахар кхечу бесар дан, кхин Ӏадаташ долуш нах ба овш ди, тӀаккха дукха болчара дан овша цхьа лохар хеташ а хуьлу ди. Тахана заман лаьтташ ба, Дала ларбойла вай, овша лохар хетар дала йохуьйтург яцар. Амма иза иштта долуша, вай а тӀаккха цаьрга ала йиш яккха ди, шу националисташ ма бий, шу националисташ ма бий, хӀунда ца яхийта аша? Вай овша бусурба ма бий? ТӀаккха церан ислам дин дакъа долуш нах ма бий, дӀаяхийта цаьрга. АхӀа, аьлла, бахьанаш даха болла овша. Амма вайца долу хӀума атта хата вайна ди. ТӀаккха тӀаьхьара заман чу къаьстина цу темах лаьцна хӀума язйича интернет чуьйхьа, къаьстина Ӏарбой карор бахьана ди, Къатарера, Саудера, мос меттера цу кӀелхьа вовшахкхеташ ба овша, жижиг галанаш даа кхайкхича санна ди. А тема йийцуш, ислам динан тӀе хьаьжкӀа лечкъаш шоша ховр, ца ховрг а цара цу чу дийцуш ди. Хаттар кхоллало, Даллахь, кху нехан хӀун бала болу те вай долу хӀумалца? Амма цуьнан жоп хӀун дан аьлча, вай акъаллия хета цаьрга. Ай, вай кӀезиг хета цаьрга ди, вай кӀезиг хета цу нахана. КӀезиг хета вай. Вай къама жом къам хета цаьрга ди. Вай къама хӀума ца девзаш нах хета, тӀом хилла болу дена, цхьа атта дац дара те аьлла хета цаьрга. Цундела корбо хьуна овш, миллах теман кӀел. Из доцург тахана иштта болу наха оцу интернет чуьйхьа вай махкарий сураташ а тиссина, Ӏеш ба, хӀу я овш, страницаш хьайиллина, страницаш хьайиллина, цараха самукъа а доккхуш. Цу кӀел воху хьуна шайх верг, воцург, машааллах, табаракаллах. Ӏоврат а гуш сураташ дан цу чуьйхьа, ди, хьиджаб доцуш, цаьрга хьежуш хир ду. Юха цхьаммо язйо: «أنا أريد الزواج من الشيشانية». Суна ле, МашаАллахӀ, нохчийн зуда хуьлийла иза ди, вайнех саг йолаелла шена олу, цу кӀел яза ю цо. ТӀаккха эвлийла, бошча саго ди, вайн къомах волу саго, иштта волу пайда боцуш волу саг, иза бусурба хиларх цуьнга йоӀ дӀайохуьйтург, йохуьйтург ма яц, валлахӀ. Цкъа эггара хьалха гӀиллакх дац цуьнан ди, вай бовза а ца бевзаш, вай нах бовза а ца бевзаш, а къамел деш ву иза ди. ТӀаккха кхин а, Артас Ибн Ӏусаймин фатава ду цу хьокъехь, Ибн Ӏусайминага хаттар до: «Я шайх, иштта вай къомах болу нах кхечу къомах, кхечу мехкара зударий хьакхуьйлу, кхузахь зударий болуш», аьлла. Шайхо олу: «Цунна гӀоле дерг шен мехкара зуда йолар гӀолехь ма ду цунна», аьлла. Цундела, вежарий, кхета беза вай цхьана хӀуманах ди, интернет чуьйхьа къамел мел деш верг иза нийса хӀуманна тӀе хуьлийла дан а дац, е дерриг къам хьа а лаьцна, цунах къамел деш волуш волу саг, иза хеладеш готтур туьллавелла волийла ди. Иза готтур туьллавелла волийла хеладеш. Цундела, кхин а арка дан ас, Ӏадаташа, Ӏадатангахь аса ца хилча, Ӏадатангахь вай дӀабохуьйтуш ца хилча, нахана юкъе тохур элира вай иза, нахана юкъе аса тамашан хатташ хилча, тамаша хирг хилча, аса ца яхийтар гӀолехь дан, я а хӀума дарц вай цхьа къа националисташ хилча а бац, иншааллахӀ, ди, нах хӀу а дуьйцехь, муха а дуьйцехь а ди, вежарий бер олу цхьаболчара, вежарий бер, маша, вежарий бан цхьа шеко яц, амма цхьа хало тӀееначу хенахь ца корбо вайна, я вежарий ца корбо вайна ди. Амма хало дӀаяьллачу хенахь, машааллахӀ, мичахьара воху ца ховш, цхьаъ хьан воху, хьуна суна иштта зуда йолаелла лера ди. Ма атта а ду ди. Ма атта а ду. Кху халлаца мичахьара вара хьо аьлла, ала тарло-кх. Цундела, вежарий, иштта долу хӀуманна тидам бан а беза ди, ца кхеташ верг кхетаво а веза, ца ховшучуьнга, ца ховшучуьнга ала а деза, белгал дан а деза ди. Лакхахь волу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх, АллахӀ Дала нийса долу хӀуманна тӀехьа нийса бойла вай, АллахӀ Дала, Шен дин тӀехьа балар бахар лойла вайна, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.